Liður 11. Hlíðarfjall, opnunartímar og samgöngur. Til máls kynnir ungmennaráðsfulltrúi Sigmundur Logi Þórðarson. Ágæti forseti, bæjarstjóri og fulltrúar ungmennaráðs og aðrir fundargestir. Í dag er ég hingað kominn til að ræða mikilvægi þess að bæta opnunartíma Hlíðarfjalls og tryggja almenningssamgöngur upp í fjalli. Núverandi opnunartími er allt of takmarkaður, sérstaklega fyrir þá sem eru bundnir skóla eða vinnu. Aðeins er opið til klukkan 19 á virkum dögum og til 17 helgar. Þetta útilokar marga sérstaklega ungmenni sem hafa helgavinnu eða komast ekki í fjallið fyrr en síðdegis. Það er fáránlegt að þeir sem vilja njóta útivistar og hreyfingar geti ekki gert það vegna takmarkaðra opnunartíma. Draumurinn væri að hafa Hlíðarfjall opið aðeins lengur á kvöldin, sérstaklega helgar. Ef skíðasvæðið var opið til klukkan 19 á laugardögum eða sunnudögum, myndi það skapa miklu fleiri möguleika fyrir bæjarbúa. Það myndi gefa fólkinu færi á að nýta sér fjallið betur og náttúruna lengur. Með lengri opnunartíma myndi aðsókn í fjallinu aukast. Fleiri myndu nýta sér skíðasvæðið sem myndi þýða auknar tekjur fyrir svæðið. Það væri betra að krakkar og ungmenni væru út í fjallinu og hreyfa sig út í náttúrunni frekar en að hanga í verslunarmiðstöðvum og kaupa orkudrykki. Auk þess myndi lengri opnunartími bæta þjónustu við bæjarbúa og ferðamenn sem eykur jákvæða ímynd bæjarins. Annað stórt vandamál er að komast upp í fjallið. Það er mikil mengun af öllum þessum bílum sem aka þar hverjum degi. Með því að hafa strætó eða rútu var þetta að draga úr útblæstri og svifryki sem er mikið vandamál á Akureyri. Umhverfisvænn strætó eða jafnvel rafmagnsstrætó myndi minnka mengun og bæta loftgæðin í bænum. Það er líka mikilvægt að tryggja jafnan aðgang fyrir alla. Ekki allir eiga bíl eða hafa foreldra sem geta keyrt upp í fjall. Á stórþingi ungmenna kom skýrt fram að börn og unglingum kölluðu eftir samgöngu upp í Hlíðarfjall. Því þau komust einfaldlega ekki þangað þar sem enginn gat skutlað þeim. Það er aðgengisvandamál sem við verðum að taka alvarlega. Með því að lengja opnunartíma Hlíðarfjalls og koma á strætó eða rútusamgöngu myndi bærinn stuðla á auknu útivist og betri nýtingu svæðis og minni mengun. Það myndi einnig tryggja jafninga fyrir alla, óháð því hvort fólk á bíl eða ekki. Við getum ekki boðið upp á það að ungmenni hafi ekki tök á því að njóta einstaka útisvæðis okkar. Tökum skref í rétta átt og gerum Hlíðarfjall betra. Takk fyrir mig. Þá hefur ungmennaráðsfulltrúi Sigmundur Logi lokið sínu máli og bæjarfulltrúi Heimir Örn Árnason stígur upp í pontu. Forseti, ungmennaráðsfulltrúar, aðrir gestir. Það þakka Sigmundur Loga kærlega fyrir gott erindi. Afskaplega stoltur minn fyrrverandi nemanda, skal ég segja það. Gaman að sjá þig, en gott erindi. Þetta er búið að koma upp í fræðsluráðinu. Það snýst því miður aðeins leiðilega orðið peninga, sem ég veit að ykkur finnst kannski svolítið skrítið, en það er bara svolítið þannig að fjallið er náttúrulega rekið miklum halla, eins og kannski vitið, og ég hafði aðeins samband við rútufyrirtækið, það er að segja SBA, sem er okkar stærsta fyrirtæki. Þá voru þetta bara allt og engan veginn og markvissar tekjur. Stundum voru 3 í rútunni, stundum voru 30, og ég veit að til dæmis rútan sem fer upp í Bláfjöll er mjög vel sótt, það er náttúrulega hálftíma ferð, var frábær þjónusta, en þeir kvarta við því að fjallið er náttúrulega bara opið 60 ári. Hér erum við með meðtal sem betur fer 100, en því miður lítið þessu vetur ekki vel út. Skulum vona svo sannarlega, þetta er einn af þessum slæmu veturum sem kom á 20 ára fresti, þetta er að verða eitt versta árið í langan tíma. Árið í fyrra voru 105 glæsilegir opnunardagar. Þannig að svona bæði rútufyrirtæki og fleiri segja þetta sé svolítið erfitt, en varðandi opnunartíman, þá var í fyrst skipti í mörg ár ákveðið að hafa opið lengur á 50 dögum til klukkan 9.
vil sannarlega vona að allir nýti sér það og ég hef farið að inn á 15. kvöldi, bara afskaplega gaman og síðan bara voðalega erfitt að finna starfsfólk eftir klukkan 5 á laugardögum og sunnudögum. Þannig að sko ég skal bara taka það að mér að kanna aftur enn betur með rútunót, ég veit þetta er gert upp í Bláfjöll og kostar þar mjög lítið og niðurgreitt af sveitarfélögunum, en við hefum ekki gleyma því að það eru náttúrulega 3 risastór sveitarfélög sem reka Bláfjöll. Það er Reykjavík, Garðabær og Kópavogur. Jafnvel Hafnarfjörður líka, ég maður ekki, getur vel verið. En við ætlum að skoða þetta og ég er virkilega ánægður með setninguna sem Sigmundur Logi kom hér áðan. Ég ætla að fá að lesa hann upp aftur. Það verður mun betri að krakkar og ungmenni var upp í fjallinu að hreyfa sig og njóta náttúrunnar fyrir að hangi í verslunarmiðstöðvum að kaupa orkudrykki. Afskaplega góð setning. Takk fyrir. Þá hefur bæjarfulltrúi Heimir Örn lokið máli sínu og orðið er opið. Ungmennaráðsfulltrúi Bjarki Orrason stígur upp í pontu. Forseti, þú sagðir áðan, Heimir, að þetta er búið að vera slæmi vetur, en þrátt fyrir það er búið að vera opið mjög vel, þannig að rúta eða strætó gæti gengið þá ennþá og ég veit að ég myndi nýta þetta og ég veit alveg að vinir mínu myndu nýta þetta, þannig að ég sé ekki alveg hver rökin er á móti því. Takk fyrir. Þá hefur ungmennaráðsfulltrúi Bjarki Orrason lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Heimir Örn stígur upp í pontu. Forseti, ungmennaráðsfulltrúar, aðrir gestir. Þetta snýri svolítið fyrirtækið, ungmennafulltrúi Bjarki, hvort það væri einhver hvati og hagnaður við að reka svona skutl upp í fjall frá SBA og ef ekki sé neitt hagnaður þá var eitthvað sem að Akureyrarbær þurfi þó að kosta og það er þó eitthvað sem við þurfum að taka bara í ákvörðun í fjárhagsáætlun næsta ári og eins og ég gaf loforðum án, ég skal kanna þetta og sjá hvað þetta kostar og hvort að fyrirtæki taki vel í þetta sjálfvegsbílar. Takk. Þá hefur bæjarfulltrúi Heimir Örn lokið sínu máli og ungmennaráðsfulltrúi París Anna stígur upp í pontu. Virðulegur forseti og bæjarstjórn, líka bara svona svo ýtt undir þessar samgöngur. Þegar ég var yngri þá æfði ég mjög mikið skíði og þannig sé þurfti alltaf að vera að fara upp í fjall. En mamma mín hreinlega bara gat ekki skutlað mér upp yfir út af vinnu og það gerði það að völdum að ég bara gat ekki eftir íþróttana sem ég langaði að æfa ennþá. Mér finnst líka það svolítið að börn sem vilja æfa eitthvað, að þau eigi ekki möguleika ná því að æfa sem jafnaldrar sínir eru að æfa bara því að það er ekki tækifæri hjá foreldrum til þess að keyra sig upp í fjall, ef þið skiljið hvað ég meina. Þannig að ég held bara að það sé mjög mikilvægt að skoða þetta og eins og mér skammar að segja, prófa. Og já, því að þetta er bara mjög mikilvægt og já, takk. Þá hefur ungmennaráðsfulltrúi París Anna lokið sínu máli og ungmennaráðsfulltrúi Heimir Sigurpáll stígur upp í pontu. Hagnaður SBA 2023 voru 158 milljónir. Þeir veltu 1,9 milljarði króna og ég get ekki séð að rútuferð upp í Hlíðarfjall sé að fara að skaka. Ég er nú ekki ég er ekki sko menntaður fyrirtækjarekandi en ég er þó vel að mér komin í þessu máli. Ég veit það að díselverðið er 190 okkar krónur og þetta eru eða svona 18 lítrum á 100 þessi bílar. Þetta eru tvær ferðir á dag. Þetta er ekki mikið sko og það er alveg opið að skoða það að Akureyrarbær fari upp í samstarf með SBA í þessum málum. SBA getur borgað bensín eða laun bílstjóra og Akureyrarbær borgi á móti akstur. Svo geta maður keypt kort í þessar ferðir. Það er hægt að búa til
ótrúlega margar leiðir til þess að koma þessari rútuferðum á stað upp í Hlíðarfjall, en ég held að þeir eru 944 milljónir í eigið fé SBA, ein rúta kostar 15 milljónir og meðalaun ein rútubílstjóri er ekki svo háa að þetta sé að fara að setja á hausinn sko. Takk fyrir. Þá hefur ungmennaráðsfulltrúi Heimir Sigur Páll lokið sínu máli og orðið er laust. Þá legg ég til að við höldum áfram með dagskrána.